Welcome to today Fresh Manna. Forgiveness, the doorway to freedom. Ephesians 4:32. Make una dey dey good to one another, dey sorry for people, and dey forgive each other, just as God forgive una through Christ. Forgiveness na one of the most deep, beautiful, and costly gift wey God don give human beings. Na the real heart of the gospel. From Genesis go reach Revelation, Bible show say God na God wey dey move close to broken people with mercy, not because dem deserve am, but because love na im nature. But forgiveness still dey hard for many of us to do. E dey stretch person, e dey humble person, and e dey touch the deepest wound wey dey for our heart. Still, God call us to forgive, not as burden, but as road to freedom. When Peter ask Jesus for Matthew 18:21 to 22, how many times person go forgive? Jesus answer say, 70 times 7. Jesus no mean make we count number o, but to show say forgiveness for God kingdom no get limit. Forgiveness no be one-time event, but posture of heart wey dey shaped by God mercy towards us, because our forgiveness to others dey connect us to how God don forgive us. One clear picture of forgiveness for Bible na Joseph story. Im brothers dem betray am, sell am as slave, lie against am, and forget about am, come forget about am for prison. Joseph get all the reason for this world to hold grudge and bitterness. But when he finally stand before the same brothers wey hurt am so, im talk for Genesis 50 verse 20 say, "Una mean evil against me, but God turn am for good." Joseph choose to forgive, not because dem deserve am, but because say im see say God dey use im pain take bring redemption. Forgiveness help am enter im destiny without the load of resentment. E show compassion, kindness, and grace to release people. Na these be the keys, the key things for freedom through forgiveness. Jesus na the highest example of forgiveness. As he hang for cross, beaten, broken, mocked, and abandoned, he still pray, "Father, forgive them," for Luke 23:34. Forgiveness no be afterthought for Jesus o. Na the main purpose wey im take come be that. Through im sacrifice, we receive forgiveness wey we no fit earn. Paul remind us say make una forgive one another as Christ, God don forgive una. Our own forgiveness to others dey flow from the one wey we don receive from God. But forgiveness no mean say person dey pretend. E no mean say pain no happen. Forgiveness dey look matter eye to eye, feel the hurt, and still choose to release the offender enter God hand. E different from reconciliation wey need repentance and trust building. Forgiveness na wetin you fit do even if the person no ever say sorry. Na decision to drop the load wey God no design you to carry. Unforgiveness na silent prison. E tie person to the moment of pain, make person dey replay the scene again and again. E dey drain joy, spoil relationship, and harden person heart. Jesus warn for Matthew 6:14 to 15 say unforgiveness dey block flow of God mercy inside our life. No be say God no wan forgive o, or God make you no forgive, but because say heart wey refuse to forgive so, e dey dey open to receive forgiveness. Forgiveness no easy. Sometimes e dey feel like mission impossible. But God no dey tell us make we forgive by our own power. Na im be the thing. Na Holy Spirit na im dey give us the power and the strength to take do wetin the flesh no go fit do. Im dey soften the heart, dey heal the wound, and dey give us the grace to release the offense. Forgiveness na journey, and God dey waka that journey with us. When we dey forgive, we dey resemble our Papa. We dey break cycle of pain. We dey collect back our peace. We dey open door for God to repair wetin don break. Forgiveness no dey erase the past, but e dey change how we relate with am. E dey free us to move forward with hope. God dey call you make you enter the freedom wey forgiveness dey bring. Na as heavy work, but as gift. No be as loss, but as victory. Forgiveness no mean say you dey let person off the hook. Na say you dey release yourself from prison. Make you do yourself a favor, make you forgive. Reflection questions. Who God dey show make you forgive, and wetin dey feel like say you dey want to hold that person or to release that person? How God forgiveness towards you don shape the way you dey respond to other people wey don make mistake around you? Which step, whether small or big, you fit take this week to practice forgiveness for difficult areas of your life? Make your prayer come be, Father, thank you for the mercy wey you don show me through Christ. Give me grace to forgive as you don forgive me. Heal my spirit, heal my heart, soften my spirit, and free me from every weight of bitterness. Help me to release every offense into your hand and make I waka for the freedom wey you don take love me and to bring am to other people. In Jesus' name now we pray. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channel on Telegram, Fresh MDVO on WhatsApp, Fresh Manna, or blogger.com, Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.